Felis djasabra! Mi ta spera ku tur hende ta bon. Dje manera aki mi kier a bolbe ña bo stan bon bini den mi studio kaminda ku mi ta kompartí ku bo stan mi pensamentu i perspektivanan riba kos. Wanneer bo sa mesa kosnan ku ta koriendo duro riba social media, kosnan ku dibi preokupá pasobra ta keda bai bin bèk, ta keda pretendé mesun kosnan. E karanan ta kambia pero e kosnan ta keda pasa over. Anto esei mi ta haña yammer. Mi ta mira pòshi programanan kaminda ta bin sinta na mesa, ta bin sinta papia kiko ta e sekreto dikon e kosnan ta dura largu esei akinan. Anto kaba aya aden aya afó esaki ta keda sosodé dikon pasobra no ta skucha pa realisá kos. Laba bisa bo sta esei ta e kos. Dus ke tu bai e kosnan ta keda bai bin bek. Anto mi sa ku bo ta tindi boso ta bisa ya mi ta keda bin ke mesun kosnan. Pero mi tin ku hasié pa e motibu aki pasobra nan ta keda bin bek. Anto bo a bisa bo sta e kosnan aki ta gewoon tin be preokupá pasobra nan ta wòrdu tumá over. Esei ta e kos. Dus. Laga nos bai wak e video anto kaba despues mi duna bosnan de grote lijn ta kiko ta kiko. V1. I used to see people in my family or just people in general have these 20, 30, 40 year marriages, right? When I was younger, I used to be like, wow, I want something like that. Like, I want to be so in love with somebody that I'm with them for 20, 30, 40, 50 years and we die together. I used to think that what held marriages together for that long was true love. And of course, communication, understanding, sacrifice, all those things. Let me tell y'all what really holds marriages together women just putting up with shit. Kiko ta pasa ayera den grote lijn? E dama aki a pone ku e camera atrobe pa e traha e video aki pasobra e dama aki ta un dama ku ya kaba un bia kaba mi a pasa kune ku bosan riba un video kaba di dje anto e dama aki ta un dama ku ta hopi hopi riba social media ke men masha hopi bia bo ta mira su kara pasobra Nan ta e creatornan ku di mes ku ta traha bòshi di e videonan aki manera bo a bisa bo sta kompartí ku otro hende muhé duna nan aviso pretendé kosnan aki ku no ta make no sense ku bo a bisa bo sta ora mi hala atras mi ta haya hopi dolor di kabes so paki ta pretendiendo akinan ku dia ta mas chikitu e ta mira su famianan otro parehanan. Anto e ta ta kere ku e parehanan aki ku ta dura binti, trinta, kuarenta, sinkuenta aña huntu ta pasobra esaki ta bai over di amor anto di mes ku komunikashon, kompreshon esakinan. Pero el a realisá awor aki ku e úniko motibu dikon relasnan ta dura largu asina ta pasobra hende muhé ta soportá hopi kos di hende hòmber. Anto mi a bisa bosnan, e kosnan aki ta e kosnan ku mi a bisa kaba, no ta make no sense. Pero e kosnan aki ta wòrdu pasá over. Anto dikon mi ta bisa bosnan mi ta preokupá? So e dama aki, bo sa mi ta mira, ta un dama hóben ku mi ta kalkul'é den su binti i piko aña. Dios te kende hasi nobo esakinan. Bo ta pretendé kosnan aki. Esei ta nifiká ku e kos aki ta wòrdu pasá over pa e generasi ku ta bini despues. Kando bo a bisa bo sta mi ta haña yammer ku no ta skucha pa realisá kos. Pasobra e kos aki no ta make no sense. Pasobra kiko ta insinuando? Ta insinuando atrobe ku ta no mi tin problema. Anto amo a bisa boso ainda muhénan. Ami no ta defendé hende hòmber. So mi a bisa bosnan, 25% di e kosnan ku bosnan ta pretendé di hende hòmber ta klòp. Mi ta ku bosnan. Dios a si bo sa mi no ta defendé e kosnan ei. Pero e kosnan aki, e kosnan ku mi tin ku pone lus ariba, pasobra nan no ta make no sense. Dios un bia mas. Bai wak ku e bebe, bai sinta rustig, pa asina ei pa omi pone lus riba kos. Esaki ta e kos ku amo a bisa bosnan ta ku Hende muhénan, bosan ta drai riba gevoel di kos, anto mi sa ku bosan gevoel e kos ei ta asina ta, hende hòmber ta e problema, hende hòmber ta esaki, ta hende hòmber ta pone ku relasinan no ta funshoná i nan ta kaba. Anto bo a bisa bosan si esaki ta ta bèrdat, ta nifiká e ora ei ku relasi di e mesun sekso di hende muhé ku hende muhé, Esakinan mester ta resultá, esakinan mester ta esnan ku mayoria di nan ta keda huntu, bira bieu huntu, manera dame ki ta bisa. Pero esaki ta e realidat. Esakinan ta esnan ku ta bai for e otro mas tantu ku tur otro. Esakinan ta esnan ku ta bai for e otro ta kaba Mas tantu ku esnan di hende hòmber ku hende hòmber. Anto fe nan atrobe ta bisa bosan si ta skucha, ta realisá ku e kos ki no ta make no sense. Anto atrobe no ta mi opinion. Bai san bo bai search, bai google, bosan ta mira ku e pareha di hende muhé ku hende muhé si bosan versie ta klòp, esakinan ku mester ta e voorbeeld. Nan ta kaba mas tantu ku di di hende hòmber. Ta p'esei mi ta keda bisa, mester kuminsá la tras skucha pa realisá kos. Ami ta esei mi ta bisa. Ta bisa ku ta soportá kosnan di hende hòmber, pero no ta para ketu ku por ta hende hòmber tambe ta soportá kos. Ami ta bisa bo sa hende muhera mester hala tras skucha serio esi ta bisa bo sta Amo a bisa bo sa fu ku mi dje spiko aña mi ta mi ta analisa kos mi ta bestudera e kos aki amo a bisa bo sta masha hopi relasi ku ami ta mira ku mi a opserva uniko kos ku bo ta mira ta hende hòmbernan ku ta skakel den neutral. T'esei, tu mama bisa bosnan, t'esei hende hòmbernan ta hasi aanpasa. Anto dikon hende hòmber ta hasi esaki? Pasobra ta logis, pasobra nada otro no ta mag gewoon, geen verschil. Bo a bisa bosnan, si bo tin un standard, bo tin ku pasa bo mes standard. Ami ta esei mi ta keda bisa. Dus loke ku ta pretendiendo kinan aki, mi ta haña jammer ku ta pasando e kosnan aki over. Dios ta nifiká ku e generasi despues ta bai debí pretendé mesun kos aki ku ta hende hòmber tin problema. Hopi yammer. E otro kos tambe mi a bisa boso ta hende hende muhé ta ku hopi bia si bo skucha ta keda kontradik. Ta keda kontradik bai kontra di naturalesa. Bo a bisa bo sa esei anang te konang ku ora mi a sinta analisa bestudeer te konang mi ta mirando onde ta sabotage relatie sabotage bida pero no ke skucha. Dus laga nos bai wak un video mi a trobe di e dama aki anto tambe mi ta dura bo sta ora den grote lijn ta kiko ta kiko. Vi video twee. Hey you guys, so I recently broke up with my boyfriend and I didn't think that I was gonna share this experience or this story just because it's not that big of a deal and it's kind of private too, but I decided to share it because I felt like the girls really needed to hear about this. Um, so there are two major points I'm gonna make and I'm gonna try to keep this very short. So number one, the way that God has carried me throughout this breakup is really nothing short of amazing and unbelievable. Usually after a breakup, I'm a mess. Like I've been known to cry in the club over a breakup. Like I'm telling you, days, weeks, you know. And the fact that that has not been my experience this time is only because of God. And I've been really trying to get back to my relationship with Him first and foremost so that He is leading my relationships from now on. Number two is I feel like a lot of times when we all see these breakup stories, especially coming from the woman's perspective, it's always like this horror story, like, you know, the stuff that she's been through and what he put her through and all the stuff that she put up with. And we all look at her like, girl, why was you in that relationship? Like, why did you stay? But when I tell you guys that that's not my experience at all, like, it just wasn't. My ex was a great guy. Like, even after we broke up, still sending me flowers to my apartment, you know, like, just a great guy, but for somebody else. And we didn't break up because of anything that that he did to me, anything that I found out or anything, or anything that I did to him. We literally broke up because just of small things that led me to understand that this was not my husband. And so I needed to make room for my husband by exiting that relationship. But I'm telling you, the way that he treated me within this relationship was so good. He's raised my standard. And you guys know that my standards were already high to begin with. But my ex treated me so well in our relationship that it was like, if the next guy, he's made it harder for the next guy. Because if the next guy isn't coming like my ex or better, then off the rip, you can get to stepping. Like, so, you know, breakups don't always have to be this, oh, I'm learning a hard lesson or I went through some traumatic experience. Not every relationship is going to end up in a marriage. And the ones that don't end up in marriage doesn't mean that it has to be messy or, you know, as long as you're upholding your standards within the relationship, it should be a positive experience. And honestly, my relationship was a positive experience. And I'm telling you, like, I have nothing bad to say about him. And we're still friends. We still talk and everything. But I just don't feel like the girls hear that often about a relationship that you get out of that has raised your standards. That like he's treated me so well, like the next guy's going to be hard for him, you know? So I just wanted you guys to hear that, because not every breakup is a horror story and not every breakup is some hard learning lesson. Some breakups are really because you're just maturing and you want different types of relationships. And you just came to understand, like, I don't see myself marrying that person, so let's not waste each other's time. Ok. Kiko ta pasando akinan den grote lijn ta ku loke ta bisando akinan ta ku el a kompartí ku otro hende muhé trobe su eksperensia ku el a kaba di pasa den pasobra el a kaba di kibra ku su frei anto di mes e ker a bai papia riba esaki. Anto a bisa bosnan kaba kon e kosnan ta bai ora ku kon aki sosodé di mes tur biaha ta haña ku ta bai drai riba gevoel di kos i ta konta atrobe e banda ei ku ya e guy ta dit, e guy ta so, e guy ta dat, e guy ta dat. Anto a bisa bosnan ta lógisch, e kos ta gewoon lógisch. Dus e parti ei di mes no ta bai hopi den dje pasobra tur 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 relatie ku si bo bai papia ku hendenan di mes tin dos banda. Pero loke mi ke bisa ta ku hende muhé semper ta hasi manera kos, manera mi a bisa ku ta hende amo tin problema, hende amo dit, hende amo dat. Dus esei e ker a bai kompartí ku e biaha aki su eksperensia tabata nèt nèt otro, tabata ku e guy aki un biaha mas tabata un geweldige guy. Guy ki ta fantastisch, guy ki a trat'é masha bon mes. Anto e no por papia nada nada malu dje guy, pero tòg el a kaba e relatie. Anto atrobe e no a kaba e relatie pasobra ku e guy a hasi un kos òf kiko no ta bon òf whatever, no, el a kaba e relatie pasobra kosnan chikitu hier en daar ku a pone realisá ku e guy aki no ta e guy ku debe bira su kasá. Anto e biaha aki e tin ku bisa ku e relatie aki no ta relatie ku el a el a kira kapot fan, e ta relatie ku el a tin ku bai ya pena p'e pasobra normal tur e relationan prome di mes akinan el a bai bishita yora dia, siman pasobra e relatie a kaba. Pero esaki el a yega masha normal mes, maske e ta geweldig, pero e kos ei e no ta tin moeite mee. Anto esei por eso bo sa te kon aki e ke pasa over pa otro hende muhé ku awor aki e próksimo guy di mes ta su trabou ta bira hopi mas duru pasobra dor dje guy aki su standard a bira mal ainda atrobe loke ta ta. Pasobra e guy ei di bes di ku hal e standard ei òf mas altu mes ainda. Dus otro e no ta wak. Anto un bia mas mi a bisa bosnan, e kosnan aki ta e kosnan ku no ta make no sense. Ok, pasobra dikon? Pasobra e guy aki atrobe mi a bisa bosnan ta e guynan ku ta bisa ku ta geweldig. Ku tin bon tempu ku nan gaida ku gewoon ta trata nan manera prinsesa. Pasá mi a mira asta ku ainda ku ora ku nan a kibra ku otro, ku el a kaba e relasi, ainda e gai ta keda manda flor. Ke men disir asina geweldig e gai ta. Anto ta pretendé ora ku ah sa kiko nah e gai aki ta un bon gai pero e ta pa esun siguiente e otro hende e otro dama ku a ñe ta jackpot lo e ta hopi felis pero solamente ta pa mi no. Ke me di siru mi a wak ora mi a bisa bo sta e kora aki ta kora bo ta daba un dolor di kabes ke me di siru ta papia ku ke un bon gai. Geweldige guy, guy a trata bo ku respet, trata bo di prinsesa, pero ora e guy no kere pasobra e no ta pa mi, e ta pa un otro. Ami, ami si no ke tin e suelto ey no. Wak bo bisa bo sta, bo no por forse di konsegui. Anto mi sa ku tin di boso ta bisa, ya kek wak, tin bia tin hende bèrdat no ta pa bo. Amo a bisa boso e kos ey ta klòp. E kos ei ta klòp, anto ta p'esei mi a bisa boso antes den kuminsamentu bo tin ku wak si e persona por duna bo loke bo tin mester. Bo por mi a bisa boso tambe bo no por pasa mas di un aña dos aña di den un relasi anto kaba despues bo ta bin bisa mi kos ei. Mi a bisa boso e kos ei no ta make no sense pa mi. Bo por ke ta nifiká ku un aña dos aña bo ta den un relasi anto diripiente. Bo ta bin bisa e konan chiki chiki ta pone ku esaki bo ta pa mi. Ya kaba no ta make no sense. Sorry ku ami ta bisa pero ami bisa bo sa ami ta hende ku pa mi kon di kume ku tiki sense. Anto e karahi no ta make no sense pa mi sorry. Den kuminsamentu mi ta ku bo sa pero ora kaba ku bo tin klase ta bayendo hopi largu kaba nee sorry nee. Anto e ora e ta otro kos ta pretendiendo. Dus, geweldige guy, pero no pa mi. Dis ala pa tras pa werk e kos. Ami ta bisa un sabropo, ey, ami ta keda bisa, ami ta dis mi ta pone lus riba kos. Anto un bia mas trobe, mane mi a bisa bo stan over di contradict ku atrobe, mi tin un video mas trobe ku mi ke pasa riba dje pa mi por pone lus riba esaki. V3. Do y'all not see why women are tired? And then this also speaks to what I was saying about the number of marriageable black men being so small. Because even the men that got money, got careers, whatever, they don't even want to get married until they're like in their 50s. Didn't he just have like a newborn kid? I, I don't think it's an exaggeration to say for like every 100 marriageable black women, I think there might be only like 15 to 20 marriageable black men. And that's so sad to say, but I think that's the truth. Esaki trobe di bisa bosnan, di como laga bosan mira e video trobe, bosan di bisa bosnan trobe e contradict. Anto di bisa bosnan kibi ke pen. So awor aki si bosan a scucha bon, e ta bisa cu yama cu nuk ta cu riba cada shen muhe ta dies, binti, lo bisa dies, diesinku, binti guy so tin cu nan ta haña ta bale la pena pa hende muhernan. Anto e kos ei kaba mi ta bisa bosnan, Dios ta nifiká ku pa kada un gai sa mes ta komprondé ku ta bòshi hende muhé tin. Bo komprondé ke men gainan ta skars. Anto e kuné mi ta bisa bosnan, dus kon e ora ta make sense si bo ta hañando un di e gainan aki ke mi a disi ta kasi kasi ta un loteria bo a gana, bosan ta pretendé ora ei ku ah. No tin mester di e prijs aki, ah lo ta bay wak e siguiente. Unda e ta make sense? Si e un hende tin ku splika mi kos ei. Oh de ta deste ora bo tin ku bisa ey mi a gana jackpot aki laga mi bay wak kon e kos aki bay bira un kos. No ta pretende ora ku ah mi a gana e prijs aki pero mi kere. E siguiente, e siguiente persona ku haña e prijs ei, e si, e si haña, e si ta geweldig, e si ta tin e geluk di a gana e jackpot. Amo a bisa bo sa ku no ta make no sense. Pero di kon aki ta keda bisa atrobe, ta keda traha video, pasa over, ta contradict, bai kontra di naturalesa, a bisa bo sa ta sabotage relatie, sabotage. bida. Pasobra bo ta keda drai riba gevoel di kos sin ta para ketu skucha kiko ta pasando. Hey! un bia mas, ami ta dis mi ta pone lus riba kos. Ami ta esei mi ta keda bisa Petrobe, esun ku ke skucha i mi a bisa por tata por wèrk esaki i asina e realisá kos. Ey, mi a bisa oke por ta mi por hasta skapa un hende hopi elènde. Pasobra mi a bisa bo sta hopi kos ku ta pretendiendo ta kon nan ta kai 75% dje kon nan ku mi a bisa no mester ta bira un problema pero ta asina un problema pasobra ta drai riba riba e gevoel di kos. Ami ta esei mi ta keda bisa. De aki nan ami ke yega esaki awe mi ta keda bai ku bosnan e di dos parti di e video aki pa bai duna bosnan e oportunidat riba e special edition. Di e manera aki mi kier a bai duna bosnan e oportunidat riba e special edition. Esaki ta bai e biaha over, esaki ta bai e biaha over ku un biaha mi ta bai laga boso mira un pida di un pida di un par di foto anto esnan tin ku manda bisa mi ta ki nomber e animalnan aki tin y manda esakinan pa mi anto natuurlijk ta e persona ku manda bisa mi nombernan aki korekto di mes ta esakinan di mes ta bai mak kans riba e shen florin. Na nos ban prome pa e foto unu pa asina pa bo tambe wak si bo sa sa ta kua animal esaki ta. Vi foto ein. Ok esaki ta foto numero unu. Manda bisa mi kua bestia esaki ta. Vi foto twee. Esaki ta e bida di e foto numero dos. Pero bon, manda bisa mi ta kua bestia esaki ta. Vi foto numero drie. Trobe, manda bisa mi nomber di esaki. Vi foto numero vier. Dus manda bisa mi di foto numero kuater. Vi foto numero vijf. Bia mas mi ke sa e nomber di e bestia aki. Ato vi foto numero zes. Atrobe un bia mas manda bisa mi nomber di esaki. To esaki mi ke bisa ta ku por ta no ta leuk pa Samantha pasa e nomber di tur e bestianan aki. Esei no ta nada. Manda bisa mi tog esnan ku tog bo ta logra sa ta kua nan ta. Pasobra bo ta bo no sa nunka. Por ta otro hende tambe no a logra sa tur e nombernan. Pero manda tur esnan mes ku bo sa por ta bo resulta tog ku ta bo por ta tog e persona ku tin mas tantu di e nombernan bon, kual ora ta nifiká ora tog ta bo ta bira e ganador. Dus awor manda pa mi e nombernan di e Bestianan aki anto manera mi a bisa esun ku tin nan korekto ta te ta bira e ganador. Dus te akinan mi ta yega awe ku ora bai poko poko pasa un geweldige djasabra. Mi ta spera ku tur hende ta kuida kurpa i lo mi mira boso den mi próksimo video.